Республикӑра паян-ыран вырма вӗҫленмелле. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтарса кӗртнӗ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех пулин те пӳлмене ытларах тыр-пул кӗнӗ. Кун пирки паян ведомство тата министерство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ларӑва ҫул ҫинчи аварисене чакармалли майсем пирки калаҫнинчен пуҫларӗҫ. Кӑҫал инкексен шучӗ чакнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисем те сахалланнӑ. Аварисенче 157 ҫын вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пӗлтӗр 175 пулнӑ. Анчах пурнӑҫран уйрӑлнисен 80 проценчӗ васкавлӑ пулӑшу киличченех вилсе кайнӑ. Ҫакӑ аварисем ытла хӑрушӑ пулнине ҫирӗплетет. Больницӑна лекнисен 93 проценчӗ чӗрӗ юлать. Ҫул ҫинчи аварисемпе йӗрке хуралҫисен ҫеҫ мар, тӗрлӗ ведомствӑсен ӗҫлемелле. Калӑпӑр, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн тӗп инспекторӗ Владимир Романов фотокамерӑсен шутне ӳстерме ыйтрӗ. Ҫитес ҫулсенче инспекторсен шутне чакарма палӑртнӑран уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Пурӗ ҫулсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме кӑҫал 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку тӗллевпе ҫуран каҫмалли вырӑнсене тӗп ҫулсенчен ҫӳлерех ҫӗклеҫҫӗ, хушма ҫутӑпа тивӗҫтереҫҫӗ, каҫма юраман вырӑнсене чараклаҫҫӗ, ҫул ҫинчи паллӑсене ҫӗнетеҫҫӗ. Вунӑ тӗслӗхрен тӑххӑрӗшӗнче авари машина водителӗ йӗркене пӑснӑран пулать. Ытларах чухне машинӑсем пӗр-пӗринпе ҫапӑнаҫҫӗ е ҫуран утакансем ҫине кӗрсе каяҫҫӗ. Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх пирки пӗрмай аса илтермеллине каларӗ. Республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене вырса пӗтернӗ. Кун йӗркине ку ыйтӑва кӗртмен пулин те вырма мӗнле пынине тунтикунсерен иртекен кашни ларурах пӑхса тухаҫҫӗ. Кӑҫал тухӑҫ пӗчӗкрех, анчах та пӳлмене 570 пин тонна тыр-пул кӗнӗ. Лаптӑк ӳснипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫӗрулмин 98 процентне пуҫтарса илнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тухӑҫӗ пысӑкрах кӑҫал, 200 пин тонна пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Силос валли ӳстернӗ кукурузӑн 30 проценчӗ хальлӗхе хирте. Вӑрлӑхлӑх ҫитӗнтернине вырма тухман-ха. Кӗрхисене нӳр ҫитмест, анчах синоптиксем ҫитес кунсенче ҫумӑр шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.